Un di e kosnan ku sigur nos ke hasi ku e programa aki ta duna bo mas idea di ki balioso di kompania produkto nos tin aki nan mes fabriká lokalmente. Un di nan sigur ta un di nan ku nos ta tuma tin biaha for granted. Ku praktikamente 50 aña riba merkado, Palmera Quality Products sin duda algun ta un di e orguyonan nashonal ku a pasa e tèst di tempu. Den su fábrika riba LG. Smith Boulevard tin produkshon diario ta tuma lugar pa kumpli ku e demanda grandi di su tan konosí Ron Palmera. Ku e mesun reseta di antaño, Ron Palmera ta wòrdu produsí, emboteyá, siguiendo e mesun prosedura ku e bieunan a siña nan. Apesar ku e sistema keda meskos, e portofolio di produkto a oumentá drástikamente. Nos a amplia di un sistema hopi grandi ku nos bin ku varios tipo di produkto ku nos tini i nos bin ku tres tipo di rom ku ta blanko, e skur, e gold i e palmera limon. Sinembargo, e oumento di mas grandi ta den e variedat di likor ku awendia ta sali for di e fábrika nashonal aki. Den likor nos a bira asina grandi ku kiko un hende pidi nos ku otro produktonan tini nan kere meskos ku di nos, nos ta hasié meskos ku di nan. Nos tin amaretto, peach schnapps, coffee liqueur, tur eseinan ku nos tin banana liqueur den tur. I ora nan bisa tur, nan kier men tur. Ku e produktonan di Palmera Quality Products bo por stok bo bar pa prepará kualkier cocktail. Ora ku nos hasi nos proefnan e kliente ta keda satisfecho i nos tin nos rum, nos whisky, nos produktonan dushi nan tin un karakter asina halto i hopi bon. E fábrika nashonal aki tambe a proba di ta inovativo den transkurso di e añanan desaroyando un liña amplio di Palmix. Hopi biaha un kliente ta bisa nos nan no tin lugá pa storage i pa traha un produkto kisas ku ta konsistí di seis bebida den solo unu. Nos a disidí di hasi tur kos den un solo bòter i ora ta save bo plaka i ta save bo lugá i ta hasi bo trabou mas fásil. Den Palmix nan ta desaroyá algun bebida original manera e sumamente eskisito Dushi Sunchi, e Mamacita i e Papacito i mesklanan imperativo pa e bar hotelero manera e Aruba Riba. Aruba Riba tin banana liqueur, vodka, rum i triple sec. Lokual bo ta add den dje just fruit punch. Palmera Quality Products ta mustra ku nan no ta para keto ora ta trata di kumpli ku e demanda di e públiko dor di importá Somersby, e úniko apple cider riba merkado.